Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, Aye ketemu ondel-ondel kocak bener dah, ngomongnya ngapak dari gombong. Nih teman-teman, langsung aja ditonton videonya ye. Assalamualaikum teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, kali ini Aye lagi ada di pasar. Kaget nih teman-teman. Lagi mau nyari ondel-ondel teman-teman. Siapa tahu aja ada. Kan kalau Jamile tiap sore ketemu mulu tuh sama ondel-ondel. Siapa tahu Aye ketemu juga ye. Ntar Aye suruh joget. Tapi kayaknya nih teman-teman, Aye udah nyium bau-bau ondel-ondel nih. Noh, noh kan, noh, noh. Nah, noh dia noh. Bener pisan pan ada ondel-ondel. Kita tungguin di mari. Pas bener nih. Ada ondel-ondel cakep. Kita suruh joget ya teman-teman. Bang, abang. Ih, si abangnya malah melengos. Apa gimana urusannya sih? Aduh, kita tungguin aja teman-teman. Kudu sabar emang nih. Bang, kemari apa? Ya Allah, lama bener. Aduh, ini ondel-ondel lama bener sih. Nah, dia nyamperin tuh. Tuh, ngeliat kagak sih dia sama Aye? Bang, ya ilah melengos lagi aja. Ya ilah pakai muter-muter kagak puyeng apa itu bang, woi? Ye si abang, gimana? Tenang teman-teman, kita kudu sabar nih. Bang nih ondel-ondel kadang-kadang begono sih kalau dipanggilin tuh suka melengosin aja. Bang, bang, no dia no, no, no dia. Bang, mari bang. Kayaknya sing ngundang ngenyong apa ya? Ngomong apaan sih bang? Siapa sih kue? Siapa sampean? Kok ngomongnya kue-kue? Apaan sih bang? Abang dari mana mau kemana? Ah, nyong kan gombong. Lah, gombong. Bang. Iya, dolan nang kana. Ah, au ah bang. Bang, belum selesai ngomong. Bang, Ah, wong nyong arep golek duit ki ya. Lah, ini ondel-ondel apa gimana sih teman-teman? Udah Oh. nungguin lama, kagak jelas bener omongannya. Ya mau mending lah. Ngesuk mending ya, ketemu nang kene. Ya ampun, ini ondel-ondel gimana sih urusannya? Masa begitu ngomongnya? Kagak jelas bener. Ondel-ondel kok ngapak? Bagaimana ya teman-teman? Aduh, ondel-ondel, ondel-ondel. Aneh bener ya dia ya.